Шеко йоцуш цхьаболчара иштта ламаз дечу хенахь рукуъ, сужуд чӀогӀа сиха до. Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехьа и ламаз къобал хуьлуш дац аьлла. Цундела ламазанна рукуъе вахча социйла иза. Уггар лахара кхузза «Субхьана раббиял Ӏазим» олийла цо, сужуде вахча уггар лахара кхузза «Субхьана раббиял аӀла» олийла цо. Цхьаъузза алар-м иза ваджиб ду, кхузза алар я пхоьзза алар я ворхӀузза алар иза суннат ду. Амма сиха хьале охьа ма теӀийла иза, къаьсттина ша имам валахь. Цхьаверг имам дӀа а хӀуттий, шена тӀаьхьа а ца кхуьуьйтуш, я Фатихьа а ца доьшуьйтуш, я рукуъ а дуьззина ца дойтуш, я сужуд дуьззина ца дойтуш, чӀогӀа ницкъ бо цхьаволчо хьалха а волий, шена тӀаьхьа ца кхуьуьйтуш и тӀаьхьа болчарна. Иштта ма хуьлийла иза, цо ламаз паргӀатдойла, сиха цхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-алларна, котамо зӀок кечча санна ма дойла цо ламаз. Иза ламаз лечкъадар ду аьлла. Иштта боху шайхо: «أن الجلوس فرض والتشهد فرض والسلام فرض». Шеко а йоцуш, аттахьият дешал фард ду, ташаххуд дешал фард ду аьлча, «أشهد أن لا إله إلا الله» алар, шахадат дешал фард ду, иштта салам далар а фард ду. Хьо ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа. ШафиӀис боху аьлла, хьадала догӀу: «من ترك التشهد الأول والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فلا إعادة له عليه وعليه سجدتا السهو لتركه». Нагахь санна дуьххьалера эттаг шена дицделлехь, цунна тӀаьхьа юха и дешар дац, амма ши сужуд дан деза цо. Масала, дуьххьалера эттаг деша вицвелла хьалагӀаьттина иза, цо ламаз кхочуш хир ду цуьнан, амма цо ши сужуд дийр ду, ша вицвалар бахьана долуш.